Soalan yang kedua, di syurga nanti berapa jumlah bidadari buat satu orang lelaki? Dan bagaimanakah rupa bentuk bidadari? Mohon nasihat. Okey, ini banyak soalan lagi ni. Mohon nasihat untuk kekuatan hati mengharungi sakit yang dialami dan juga kesembuhan buat saya. Sedikit ada beberapa soalan yang saya ingin jawab ini. Masih ada peluang ke orang awam masuk syurga tertinggi, iaitu syurga Firdaus bersama dengan Nabi. Ya, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, kalau kamu minta kepada Allah, mintalah syurga Firdaus. Kalau kamu minta kepada Allah, mintalah syurga Firdaus. Itu hadis Nabi Muhammad SAW. Kalau ingin dapat syurga Firdaus dan dekat dengan Rasulullah, minta kepada Allah, ya Allah anugerahkan saya dapat bersama dengan Rasulullah. Seperti mana sahabat Nabi yang mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku ingin bersama dengan engkau di syurga. Thauban sahabat Nabi pun berkata demikian. Kalau mahu, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang Maha memberikan segala permintaan. Nah. Soalan yang kedua, di syurga nanti berapa jumlah bidadari buat satu orang lelaki? Dan bagaimanakah rupa bentuk bidadari? Yang penting masuk dululah. Nanti cerita kemudian. Yang penting masuk dulu. Mohon nasihat. Okey, ini banyak soalan lagi ni. Mohon nasihat untuk kekuatan hati mengharungi sakit yang dialami dan juga kesembuhan buat saya. Naam. Sentiasa mempunyai harapan terhadap permasalahan yang kita hadapi, sakit atau yang lainnya. Jangan sekali-kali mengurangkan luasnya harapan dengan melihat susahnya kehidupan atau sakit yang dialaminya. Besarkan harapan, sakit akan berkurang. Semua kembali kepada kita punya perasaan ketika menyikapi sakit itu sendiri. Kadang-kadang sakitnya biasa, tapi karena dia putus asa atau putus harapan, sakitnya makin sukar. Bukan karena sakitnya, tapi perasaannya yang bikin dia sukar. Sakit mungkin berat, tapi kalau orang itu besar harapannya, yang berat pun jadi ringan. Faham tu? Barang yang dijumpai tapi tidak diketahui pemiliknya perlu ditunggu sampai setahun sebelum kita boleh memilikinya. Apakah kaedah yang sama digunakan pakai untuk bayi yang dijumpai tidak diketahui ayah atau ibunya? Bayi yang tidak diketahui ayah ibunya namanya al-laqit. Al-laqit. Ada kemiripan dengan barang yang dijumpai walaupun tidak sama 100%. Menjumpai bayi yang terbiar seperti itu, mungkin itu anak zina atau mungkin anak sah tapi orang tuanya tak boleh nak jaga atau handle sehingga diletakkan di tepi jalan macam tu. So wajib bagi orang yang menjumpainya untuk menjaga. Sebab ini manusia. Sebab ini manusia. Wajib mengambilnya, wajib menjaganya, wajib memberi nafkah. Ini bila undang-undang membolehkan. Tapi kalau sudah ada badan-badan kebajikan yang menguruskan dan itu peraturan di negeri tersebut untuk diserahkan kepada badan tersebut, maka dihantarkan. Tapi tak boleh dibiarkan. Karena apa-apa jadi akan menyebabkan hilangnya nyawa bayi tersebut. Dia yang menjumpai dan membiarkannya akan berdosa dalam hal ini karena membiarkan. Nah,